Пӗрисем хӑйсем пурӑнакан ҫурт таврашӗнче чечексем лартаҫҫӗ, теприсем ҫуркунне субботник ирттереҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем вара урамра нихӑҫан та ҫӳплемеҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем пурте тӑван хулана, яла юратнине, хисепленине пӗлтереҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Николай Емельянов акӑ илемсӗр те сӑрӑ стенасене хӑйӗн ӳкерчӗкӗсемпе чӗрӗлӗх кӗртет. Ҫу пуҫламӑшӗнче ку тавралӑх илемне пӑсакан трансформатор будки ҫеҫ пулнӑ. Халӗ вара уҫӑ сывлӑшри галерея. Будкӑн икӗ енне Николай Емельянов ҫу пуҫламӑшӗнче граффити мелӗпе икӗ картина тунӑ. Пӗр енче кӳлӗ, тепӗр енче тинӗс хӗрринчи хӗвел анӑҫ. Николай Емельянов граффитипе 10 ҫул каялла кӑсӑкланма пуҫланӑ. Анчах ҫак тӗсе килӗштерекен ытти художниксем пек саспаллисемпе эрешсем тума юратмасть вӑл. Ҫут ҫанталӑкри пулӑмсене сӑнлама килӗштерет. Чи малтанах ҫурта компьютер программине вырнаҫтарса ӳкерчӗкӗн электрон тӗслӗхне тӑвать. Анчах стена ҫинче вӑл чылай илемлӗрех пулать-мӗн. Тӗп тӗллев – хура, илемсӗр вырӑнсене хупласси, тет Николай. Унсӑр пуҫне хӑй картинисемпе художник ҫынсене ырӑрах пулма чӗнсе калать. Кадыков урамӗнчи ҫак картинӑна ҫулталӑк каялла тунӑ. Шухӑшӗ урамра ӳсӗрсем нумай пулнӑран ҫуралнӑ. Ӳкерчӗке ашкӑнчӑксем пӑсма та ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ, вӗсемпе те хӑйне май кӗрешет ӳнерҫӗ, ҫине-ҫинех ҫӗнетет. Николай Емельянов граффити шкулне уҫма ӗмӗтленет. Ун чухне хулари таса мар стенасене, илемсӗр ҫуртсене пурне те ҫӗнетме пулӗччӗ тет. Хальлӗхе ҫак ӗҫе вӑл канмалли кунсенче тата каҫхине, тӗп ӗҫӗнчен пушансан пурнӑҫлать. 201-мӗш ача садӗнчи пӗр пӳлӗмри стена ҫинче тепӗр 5-6 сехетрен ҫулсемпе машинӑсем чупма пуҫлӗҫ. Шӑпӑрлансем кунта ҫул-йӗр правилисене вӗренӗҫ. Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Республика.